Kje se nahajamo? Smo v hotelu Zistelberghof. Dobro, to pišite. Smo se fajn imeli, plesali, peli, noro imeli, zdaj pa še v Salzburg. Pa ti vam pravi, da smo fajn pili, no. Štiglerja. Da ne boste zgrešili. Upamo, da bo sponzor na Oktoberfest na Bled. To je pa to.
Hvala.